Les cafés d'aborder jusqu'à tard dans le soir. On refaisait le monde en riant sans compter. On pouvait s'emporter, défendre son histoire. Mais chacun finissait toujours par écouter. Les enfants s'oubliaient dans l'or des lampadaires. C'était le temps béni des crépuscules lents. On partageait le pain, les jeux, les joies et les colères. Sur de longues tablées, au milieu des enfants. Les rues vivaient alors bien après la nuit noire, sans l'ombre de la peur au détour d'un quartier. La France avait ce goût de liberté et d'espoir, d'un pays qu'on aimait sans même y penser. Elle est toujours là, sous le vernis des jours, cette France qui bat, qui s'offre sans détour. Ils ont voulu l'éteindre sous le poids de leurs lois, et elle respire encore au fond de toi et moi. Il suffit d'un sursaut pour ouvrir les regards et rappeler au monde qu'ils ne nous briseront pas. Quand la colère gronde au-delà du brouillard, même les plus puissants ne l'arrêteront pas. Ils ont promis le monde aux yeux de nos enfants, troquant leur voix pour des écrans de verre. Perdus dans leurs calculs, ces faux dirigeants font de nos destins leur plus gros salaire. Au nom du bien, du progrès et des valeurs, leur technologie traque jusqu'à nos pensées. Ils jouent de nos remords autant que de nos peurs, pour nous faire accepter ce qu'ils nous ont volé. Ils ont vendu les taux comme un progrès moderne, une lumière factice au bout de nos chemins. Dans leur tour d'ivoire et leur vie mondaine, ils décident de nos vies sans salir leurs mains. Ils veulent nous dissoudre dans leur monde global, comme on noie un drapeau sous un ciel sans racines. Comme si la France n'était qu'un vieil idéal qu'on pourrait effacer au détour des vitrines. Pourtant tant de millénaires nous ont vu résister, quand nos anciens tombaient pour défendre ce pays. Faudrait-il aujourd'hui regarder s'effondrer l'âme même de notre terre pour une idéologie? Mais la France est un feu, une chair, une mémoire qui tire de ses cendres ses plus grandes victoires. Elle est toujours là, sous le vernis des jours, cette France qui bat, qui s'offre sans détour. Ils ont voulu l'éteindre sous le poids de leurs lois, mais elle respire encore au fond de toi et moi. Il suffit d'un sursaut pour ouvrir les regards et rappeler au monde qu'ils ne nous briseront pas. Quand la colère gronde au-delà du brouillard, même les plus puissants ne l'arrêteront pas. Ils agitent la haine et les guerres lointaines, sous des drapeaux pétris de leurs idéologies. Leur mépris du pays fait couler dans nos veines cette amère colère où notre honneur vacille. Le peuple s'exprime et la matraque tombe. Le fer répond à nos cris étouffés. Pendant qu'il festoie au-dessus des décombres, le pays s'effondre sans même protester. Leurs décisions tombent de palais lointains, bien loin des champs, des villages et des rues. Le destin du pays glisse entre d'autres mains, dans des bureaux sans âme où nos voix ne comptent plus. Pourtant sous les cendres et les nuits sans mémoire, je sens encore un feu qui refuse de mourir. Un espoir obstiné, un éclat de victoire, qu'un peuple blessé tente de reconquérir. La France renaît là, comme on sort d'un vieux songe, dans ces voix fatiguées qui réapprennent à parler. Quelque chose se brise au milieu du mensonge. Un peuple se lève et refuse d'abdiquer. Elle ouvre enfin les yeux, déchire les apparences, pour retrouver son cœur qu'il croyait anesthésié. Au-delà des calculs, elle n'est plus qu'une évidence, celle des esprits de France. Enfin libérés, nos vieux garants de cette France insouciante, ce trésor de mémoire que l'on veut nous confisquer. Ils sont les gardiens d'une flamme vivante que nos enfants demain
immense qu'on ne contient plus déjà, avant qu'il ne soit trop tard.